Diyo na? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain maa boinain, ze ze durat asó, e durat sói salamot asó buli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channel ottu añí mastor Anuar ar motto onoralla ekkán video aini mor báiyain. Please, meherbani gorí Allar waste onora video gán hámaka dusra báiyain hañsé video gán share goríba. Ar video Muhajir TV, Insaniyot Muhajir TV channel or mastor Anuare age video keén diyan onora ekká gorí diyan dóri fúno sazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó Rohingya baf báiyain, Allar waste tuáñrattú mot saidde. Añí hainda báñgi gori, hainda báñgi gori, dara ola báñgi gori, Allar waste mot saidde. Assalamu alaikum warahmatullahi. Onottú biyaram ki óiye de? Añí zor ma hainda báñgi, añí dara ola báñgi gori, Allar waste tuáñrattú mot saidde. Accá, one ehón imuntú uggúa zor óiye de, 10-20 din age yá onottú hainda báñgiyóre meçir tola ói gilá goi de, untú Allaye basaiyóre, tóile onottú dala hola báñgi giyói de yíanolla buli Rohingya baf báiyain, maa boinain, decór baáre bútore asé de, inottú Allar waste modot sódde né ze? Allar waste modot saidde. Allar waste modot sódde. Tóile one ekká goríyóre uçí dahái faribá né? Dahái faribá. Sóiya mor báiyain. Ó ba, neilla, uçí de dekón né, théng haber de ba, azi ókkol. Lori do, lori do, yó uggúa lori do. Lori lo. Lori do. Dekkó né mor báiyain, Malaysiat ze ekká gorí giya dahó na, darar hólagan dahó na. Báñgi giyói de yían. Fíba, hólagan dahó sai. Dahó. Tuáñra lofó lo. Dekkó né mor Rohingya baf báiyain, maa boinain. Darar hóla bái dekkó né, báñgi giyói de yá. Hé bái, afsús bazi ókkol. Accá, one boiyó, yá bou goró. Yá bou goró sai. Boiyó. Dekkó né mor báiyain. Onora video mazé ki hoiyé de? Ó Rohingya baf báiyain, maa boinain. Decór baáre de bútore asó de báiyain. Onoráttu Allar waste añí uggúa biyaraimma, ze biyaraimma niki lorir dóri áñça fore. Ze biyaraimma niki añí onoráttu Allar waste modot maigí de, añí uggúa Bangladecór refugee camp or mazé far báñgil de héçe tola ói gilam de uggúa manúic. Allaye onorár dua borhote basaiyé. Te kintu añár dañragan báñgi giyói de yíanolla buli onoráttu Allar waste modot sair hoódde. Kende Allar waste modot sair de. Please, mor báiyain. E bái babe Allar waste. Añí óite onora óite bái babe modot goijjúm. Ar nize zodi modot gorí no fari de ói tákile, dusra báiyain hañsé video gán share goijjúm. Tóile ó báiyain ar ekká gorí 1 minit video gán diyan dibi só sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó añára búti dhoóñr family group baf báiyain beggún gom asó buli acá gorí. Aziya 8 tarík July hán mac 2024 din, aziya cómbar din 10 tarík. Toi añár uggúa bái zibá niki hálaga Fansi buli hoó, Fansi uggúa báiye onora family group ottu modot sail de untú 15,000 uggúa thiañ onolla diyé. Tóile one 15,000 uggúa thiañ gosílo sai, 10 aze, 1,000, 2,000, 2,000, 3,000, 3,000, 4,000, 4,000, 5,000, 5,000, 6,000, 6,000, 7,000, 7,000, 8,000, 8,000, 9,000, 9,000, 10,000, 10,000, 11,000, 11,000, 12,000, 12,000, 13,000, 13,000, 14,000, 14,000, 15,000. 15,000. One ekká saiyó ze. One búti dhoóñr family group baf báiyain ottu one Allar waste modot saila de untú one thiañ hodún faiyó? 15,000 faiyó. 1,000 thiañ. Fúinno né ki hoiyé de? Ze uggúa niki búti dhoóñr family group. Ze group niki zaga ba zaga ocimani sodka gorí. Maa boinainde sukor faní fusílo, mosjid modorasar mazé sodka gorí, gorib maincór zubain de hóbor de, biyaraimma ókkole ocúk goríbolla modot goré de, héndilla uggúa búti dhoóñr family group ottu Allar waste modot sail de re, onora fúinno to, 15,000 uggúa thiañ bái babe diyé de yían. Iín kiyólla diyé de hoilé, bái babe ói mikká sibista goittó zaibolla. Tóile bái ibáttu lagedde 1,10,000. Tóile mor báiyain faiyé de 15,000. Tar thiañgún hoçé faibó? Tóile zeddún niki kalma foijjé de musolman, Rohingya baf báiyain asé, iín de añár baf báiyain hoiyóre, onorár hañsé át tháinne de. Onoráttu Allar waste modot saiyí de, onorá añí modot goríba buli acá gorí. Ar zeggúa niki screen or lombor dekór, lombor ibá óilde hítabar lombor, onorá ze zeddúr fare héddúr lombor ibár loi contact goríyóre, bái ibár loi hotá hoiyóre, onorá kessú modot goríba buli acá gorí. Please, meherbani gorí, ó Rohingya maa boinain, baf báiyain, onorá e video gán eén share goró de, zeddúr niki kalma foijjé de musolman, Rohingya baf báiyain, ar modotgarar hañsé onorá video gán share goríba. Añí yar de onor, añí video update donor zoriya zodi one video share gorónor zoriya zodi bái báiye zodi modot faiyé de ói tákile one yó sóabot báki óiba. Tóile uggúa bái zodi hájotot baijjé de ói tákile háñçi uçí zodi modot, háñçi uçí zodi one zodi yián zodi hájot fura gorí faijjó de ói tákile 10 bosór etakot boicé de edún sóab hoiyó no. Tóile añí Insaniyot Muhajir TV channel ottu video gán update donor zoriya zodi onorá zodi modot goijjó de ói tákile Allar torfóttu hoto de héndilla 10 bosór etakot boicé de edún sóab faiyum buli añára acá gorír. Hítolla fottí báiyainde Allar waste sóabot báki ó, dusára báiyaindor hañsé video gán share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.